Balim balim naa Dɔwaasu a balima ye siɣiri ni tɔbu siɣilana a balima ye balim balim naa Dɔwaasu siɣiri ni bɔbiri a balima ye dunyɛla zu di chɛ wula ka n yɛli siɣiri ni tɔbu zu n-nyɛ o. Nyam o banim zooi ka o yaannim zooi pam. O yɛm n-niŋ Naa Nyaɣisi. Naa Nyaɣisi daa yaa noli yɛli ni Kayito. O daa yɛli ni ŋun nir ŋun boli ma kpiriŋgaa kpiriŋgi so jɛbinli Nyaɣisi Wumbee. O daa yɛli ni jɛrigu mi la zuŋɔ mi o ʒi biɛɣu ni ŋun ŋuna n-yɛli ni gbaŋgi tiri kulim wɔbigu yɔɣu ni biŋgbahira lan ko wum ku ŋmani gbuɣinli ŋun ŋuna. Naa Nyaɣisi zuu a balimi ye dunia lan zuu n-nyɛ o. Nyam o banim zooi ka o yaannim zooi pam. A burili naa n-dan yili bɛ piligu pili tiŋ ka n dundoli puuni bɛ zaa yi bɛ daa niŋ Naa Zoligu. Naa Zoligu n-daa suhi Naawuni n-naan duɣi Naa Zombila ka duɣi niŋ mi tooni n-naan duɣi Naa Dimani ka duɣi Naa Yanzoo. Ka suhi Naawuni pam dɔɣi Naa Luro, ka Naa Luro dɔɣi Naa Tutuɣiri, ka Naa Tutuɣiri suhi Naawuni n-dɔɣi Yɛlizoli la n-tiri ya, tiri bee ni saŋkuriti, toli ŋmani ʒiɛli ni yirigi nuu, kali bulaa ŋmani jɛli baɣima. Tutuɣiri maa zuu maa, o daa bi paai sala nam di, o nyɛli n-niŋla azanjina, saŋkuŋ ni ŋma nyaɣisi kɔŋba yaaŋa sabanim niŋ bimbaligi paɣibu ya. Ka zanjina naan di yɔɣu tolandi nam, ka suhi Naawuni n-dɔɣi Naa Bimbiɛɣu. Naa Bimbiɛɣu maa nuu n-nyɛli Naa Ntɔŋla Musa. Naa Musa maa nuu n-nyɛli Boliŋ n-lan nyɛ Gariba. Nakpaa zaa ku n-deei nara, Nabee saha ku n-di nam. Ŋuma ŋuma yɛligu n-ni kari sana, ka sani kana n-lan bɔŋ kɔŋ dooshee. Dabirigi yi vali zuɣu daŋ fabila, o kumdimi ni o zuɣu ni o yaaŋa. Naa Gariba n-suhi Naawuni n-dɔɣi Namaan daan Jirilɔŋ, ka dɔɣi Naa Jɛŋgbariga, n-dɔɣi Naa Zibilim Bandamda. Bandamda nuu n-nyɛli Namaan daan Jɛŋgbariga, Wambiri ŋun tam o kuli kali ka di niŋ zaman daniya. Nir ŋun sɔŋ ŋuni n-zaŋ miri ka a bi sɔŋ ka zaŋ, nyin dee bi sɔŋ ka yɛn zaŋ di ya nyɛla baɣili ni Naa bia buni Jɛŋkpuliga. Naawuni chɛli dikpuna din viɛla ka kpam bi ʒini ka bihi wa waa, amaa yuŋ puna bɛ yaa biligo n-lan tiligi kurili. Jɛŋgbari bɔbu n-suhi Naawuni n-dɔɣi Naa Yaakubu kurili. Waam buriburi zambi paɣibu tobitobi chirigi paɣibu ya, di ŋmani Yaakubu yilaŋ paɣibu ya. Birigu yomdi paɣibu, di ŋmani Yaakubu nuŋkpaa paɣibu ya. Yaakubu ni dɔɣi daŋdaŋ la Naa Buru n-dɔɣi ŋun pa Yaandani ka dɔɣi kɔri Naa Mahami. Di ni chɛ ka n yɛli Naa Buru yili Naa Ndanyili, bɛ tuŋ nyɛla zaɣ yini, bɛ hala n-daa woli taba, bɛ zaa yi bi niŋ Naa Zoligu. Naa Zoligu yaankpaŋ ŋun ŋmani bia, siɣiri ni tɔbu zuɣu wɔɣili do yiŋa n-lan wumdi o yɛla Naa Bukali. Di chɛ wula ka n yɛli shɛm ŋɔ, Nan tooi ni dɔɣi daŋdaŋ la Naa Buru n-dɔɣi ŋun pa Yaandani zaŋ ban gbiri kuliga, Andani zaŋ suhu yini n-lan pa ŋarima ni o siɣi kuliga ni. Amaa bɛ daa kpe yuŋ saŋ kuli tamba koligu m-mali nyaɣira. Andani yɛli ni o ka duŋ, ka o duŋ ka o dɔɣira. Saliga lima n-ku m-pag o to, gambaa lima n-ku m-pag o to, amaa karachi lima n-ku m-pag o to. Ka ŋun lee kuli yɛn puɣi to galibaŋ bi yaa n-dani n-je paɣibu. Mɔkari waa di jɛmdi mɔkpalli, mɔkpalli pa n-naai o n-lan tabili o balibu. Limam jaangbee kpalim jiŋli ni, laandana, a mi miri ka a mali li karimbaani, amaa kuɣ tatarigu n-ku vuɣisi li. A ni dan daa yɛli ni naa ni gooi ka jɛrigu bi wum, n naan kpe champu daa puuni nti da namda n-zaŋ niŋ o naba ni, ka n dan yɛli di pa naa ni gooi. Ka o naan labi champu daa puuni ti da biŋŋmaa, ka n dan yɛli di pa naa ni gooi. Nyin deei mini nir yi tɔɣisi zali ka o yaɣisi li din niŋ naa ni gooi, amaa ka yaa o yaa pa. kpaŋ bia zamba ye kuli gbiri kuli andan zaŋ suhu yini n lan pa ŋarima ni o siɣi kuligu puuni andan n suhu Naawuni pam n dɔɣi zuu yiri safurugu lan yiri shɛŋ ni kopaligi lan zɔra ka buligi n deei nyu zuu yiri maa ni o nyɛli safurugu ni a niŋ bukali jia di ŋmani paɣisani bi yaa siɣili paɣibiya ma mi yaa yaa bi kuri wubiga di di nyɛla din ni naan ku Di daa naan ku zaŋ kali pa kpaŋ bi yaa siɣili paɣ bi saŋdali di daa bi ku o, amaa bukali maa ni o nyɛli mɛŋlana Abulai yaɣ buɣ yaɣiri salima paɣ na paɣ tuun niŋ bi ya alichiama nyɛ saamba n-lan ŋmaligi tum ba birigu su bee kulima puuni ka buɣ sani naagi, amaa tɔri tɔ kpakpili walinje bari zaŋ di mali karimbaani mɛŋlana Abulai nyɛli saɣinari wulan zibilim ka m bom pakurugu n-ŋub sɔɣu ka Dagbami yɛli tarigi yɛlibu ka dii ŋumdi bi kparima puuni. Alwaliyo di be bi kparima puuni, amaa suɣuri buni zaŋ zaa ku guui shɛli kparigi paɣ bi yɛlindana, ka m bom pakurigu suhi Naawuni n-lan dɔɣi dunia lan zuui. Ŋuni n-daa suhi Naawuni o mini ni o nyɛli savuligu naa Yaakubu ŋun bɛŋ kpaŋ. Ŋuni n-ku yɛli ni tim naaya, a shishee tim bi naagi, ka tim pali wunani puuni. Ŋun bɛŋ kpaŋ suhi Naawuni n-lan dɔɣi dunia lana. Ŋun bɛŋ kpaŋ maa ni o nyɛli o ba nam la maŋmaŋ kpɛma, nayuɣu danaa paɣibiya, suŋsɔŋ nabunaa bukali yili paɣibiya, taŋkpiŋ kuli bɔŋ la mushe pakpaŋ bia n-daa nyu o. O ba nam la maŋmaŋ kpɛma ŋun mali diri kukɔŋ yura, ŋun jɛrigi kpe daa ni n-zaɣisi o yiŋ kalibu, ka dii kaana bundaamba ti guhimi ka daa yi, ka jɛrigi dii kul o ko. Zuɣu biɛɣu loora, zuɣu suŋ na ʒini loogi, Dagbamba yoli yɛligu ka shɛli ŋun kani. Suhuyini lan me yili n-zaŋ zali saŋkara ni, ka zambala ŋum chani mɔɣu nyɔbu. Zambala nti yɛn paai saŋkara ni zaŋ jinkpɛm pumoli o gbuni n-lan kpɛm beni. Ŋun mali diri ku kɔŋ yura. Guma ti luɣ biligu puuni Naawuni yaa mi Laribaŋ fu shɛli m-bi yaa tuuba paɣibu ya. Ban yoli yɛligu o sula Naawuni dɔɣi Naa Bukali. Kuri sa paɣibi wɔɣili do yiŋa n-lan wumdi o yɛla. Ŋmana paɣibiya, m ma ma m-bala dunia la n-zuui. M ma mi m-boli yuli ka di viɛli pam, alibarika sabaligu n ni chibi tiŋa. Amaa dɔɣiya kuli bɔri ka yuri taba di gari dɔɣi zooya n-zaŋ pa tantani ni ŋun bɔrila ŋun maana, o bi bɔri ŋun saɣina. Dunia la n-zuui, a balimi ye, Naa Kpiwaa zuui, a balimi ye, siɣiri ni tɔbu zuɣu, m ma ma m-bala dunia la n-zuui bukali. A balima ye dunia lana balim balim naa gbewa a balima ye wulim puhili nam lana balima ye wulim luhili nam lana balim ŋun boli ma yim ka n saɣilana naa shini maa ba shinimbu. An dunia Naawuni nam kpana n-lan su naa shini maa ba shinimbu. Wulim puhili nam lana a balima ye. Baɣili mi nama timbɛn yɛli naa gbewa. Kɔnsi ni zoomba yi ban yɛli naa gbewa. Ban mali laamba yi zaa ban yɛli naa gbewa. Ban ti kala laamba yi ban yɛli naa gbewa. Bini so yini yɛn damli a balima yi saɣim lan zuu bukali. Ŋun kuri ka chani yɛli ni n da shɛba ti zaa ban yɛli naa gbewa bukali. Wulimpuhili nam, wulinluhili nam, kuri tab pa kpaŋ bi a balima ye saɣilambu kali. Balim balim naa gbewa balima ye ŋun bolima yim ka n saɣi piilana balima ye. Baɣili sala n yɛla naa gbewa. Kunkuna naɣilim ma nyɛla naa gbewa. Zantaani lan yiribu tuli nyɛla naa gbewa. Saliga lan kayili kuŋ nyɛla naa gbewa. Ŋmampirigu lan nadim naa gbewa bia. Bimbila lan ŋmantambu ŋmantambu nyɛla naa gbewa bia. Balimbalim yo gbuni naa chɛmpirigi o nyɛla naa gbewa bia saɣimlan bia. Wulimpuhili namlana, a yaba Yaakubu ninvuɣ yino. Amaŋmaŋ yaba naa Yaakubu ni yino bi barila mɔni, ni yino mi bi mɛri yili, ka di ŋuna o baɣa bom be na mɔni yɔɣu bia ni yino. A yaba naa Yaakubu. Baɣili naa Tambiɛɣu kuri ti kpa naa ya naa nuu wum diri galiga nyɛvuli yuuya di ku tɔri nam lan pini. Nyɛvuli nyɛla din ni tari a yabi daa naan tari naa buri lan tabili andani dama nir nuu ma bia m-bala. Yaakubu daa ni binshɛɣu din pum naa buru din wolimi andani. Dama naa buri daa nyɛla gbansali naa bia ka andani mi niŋ galibaŋ bia kpimbi paɣibiya. A yi bi naɣ buri naɣ biɛɣu, baasalinim nɛm nuu gbaarila naɣ biɛɣu ka kɔŋ mi din turi bauna nyini. Chɛnɔnim nɛm nuu gbaari bauna ka kɔŋ mi din turi bauna nyini. Naa naɣ biɛɣu siɣilana ʒini n-ka tiŋ maa maa Gbɛwaa Bukali. A bi niŋ nimaandali na paɣi galibaŋ bia naani guo. Bi laɣi kpee ŋɔ zaŋ kuli taŋma koligu m-mali nyaɣira dambiɛŋ la buni zaŋ jiri lɔŋ. Zamba deei kuliga di gbiri kuliga ania m-pa ŋarima nuu du kuliga. Naa n-dan jiri lɔŋ siɣilana ʒini n-ka tiŋ maa maa ku sabi paɣi bia bukali. Andani ka yiŋ din dan shɛli. A bi di maali a sani yiŋ nɛmu na bia jiŋli paɣibiya. Naawuni zaligu nɛmu na bia din niŋ. Bee yuli di ni niŋ, amaa bee jee din niŋ di ni niŋ yɔɣu bia bukali. Ni maali a sani ti barigili siɣilana m-man paagi o ba ʒishee ʒini. Alasan dɔŋ naa biri sataŋ ma mini jirili pa kpaŋ bia di ku lan niŋ. Naa sataŋ siɣilana a balima yee kuri sa paɣ bia bukali. Sataŋ ni ka yiŋ din dahin shɛli. A yi bi nam lan maŋmaŋ kuli labi baŋ samata bia jiŋli paɣibuya. Na paɣ naa Zakai bia lan yoli yɛligu ka silimiingi nyɛ zaashee. Ban yoli yɛligu siɣilana Naa chini maa ba ʒishee ku sabi paɣ bia bukali. Taali chɛɣu ti suha ka di ka guuga kpe chɛɣu man zaŋ n waan sidi ŋɔ ti a yi ti lee paai yaa nayili sakatiri ni Ka a di ya ŋɔ amaa ti bi deeri din garili. Barika. Baŋli mini Namoo tinim beli Naa Gbewaa Bimbila ŋmani tambu o beli n-nyɛ Naa Gbewaa bia. Saliga ka yili kuna o beli n-nyɛ Naa Gbewaa bia. Bɛ yɛliya ni n teei Naa Gbewaa yɛla. Kuri sabi kɔkpaŋ bia waɣili be yiŋ wumdi o nam yɛla na. Kuri sabi kɔkpaŋ bia ŋmana baligu kɔkpaŋ bia waɣili be yiŋ wumdi na. O ya bi nya na maa laasan yiŋ mɛmuna bia jiŋli paɣa bia ti pariga. Gɔda ni o nyɛli booni baamu bia Naawuni zaligu. Di ku nani bia Naawuni zaligu dini n-niŋ ŋɔ. Ti Duuma Naawuni zali o zaligu, to nyam bia bɔri din niŋ bi je din niŋ. Ti parigi maa n-dɔɣi o ba Naa Buri Shɛtan kuɣili Dariŋmani Sanaa Tubiya. Jɛrigu yɛli di yɛn niŋ di niŋmi ka o kpe ya. Shɛtan kuɣili ba ka n ni yɔɣi ŋun kpani. Kpaan vaɣu tiɣisi ʒiya ku ŋmani ka ʒee bia. Shɛtan sira waɣili be yiŋ wumdi na kuri sabi paɣibiya. O ba n-niŋ namla maŋmaŋ laribaŋ fushɛni bia tuuba paɣibiya. Tuuba kpakpaŋ biya waɣili ti kani yuli ku bɔrigi. O ba n-nyɛ namla maŋmaŋ laribaŋ fushɛni bia. Suyɛla daa naa mɛri o yili ka zamba lan wum chɛ ni mɔɣu nyɔbu. Suyila naa ka o niŋ ania zaŋ daŋ kuli kpini ni. Zamba lan ti yɛn paai mɔɣu sunsuuni laribaŋ fushɛni bia ka o pun pili o yili kpe m-be di puuni ka shɛli daa kani. Bɛ yola bɛ yɛligu. Komsina ʒɛmana bɛ yɛlila bɛ yɛligu. Nasara ʒɛmani bɛ yola bɛ yɛligu. O ba n-daa yɛli ni guma chuɣili o biligi ni Naawuni ni mi o yaara. Alibarika bini din pɔri ŋɔ ni lɛbi ŋun pam sankara. O zuɣu niŋ kuri sabi kpakpaŋ bia, yɔɣu bia buru. O ba n-niŋ namla maŋmaŋ baŋgu maŋ ʒɛna bi bia kurigu. Di siɣi dari kum paɣibiya. Piɛɣu maa zo paɣibiya, diɛli maa zo paɣibiya. Zambalan din kuri ko nyini ka bi bɛ kurugu ni. Ʒɛnaba biya kom dilla saa lambiya. Naa kulisum ka chɛ nyuu, di ŋmani satim ŋɔ ku nyuu ŋun kuliga. Ka o dɔɣi kuri sabi kokpaŋ bia bukali. O ba niŋ pa ŋun bia, o ba niŋ naa ŋmariga gumdi yuuni paɣibi Naawuni yɛli niŋda. Kankarafa yili paɣibi Naawuni yɛli niŋda. Bɛ daa boli o tiŋa ka o saai saa zuɣu, ka bɛ ti boli o saa zuɣu ka o saɣi tiŋa ŋmari biɛɣu. Ninsalinim ni zaɣisi shɛli Naawuni pihi maana, goli dapita dali ban yuli gbunni ku kɔŋ ŋun ŋmariga. Ŋmarigi n-dɔɣi kuri sabi kpakpaŋ bia bukali. O ba niŋ namaandani zoli kuɣili din bilinda, din bilinda waɣila ti kani yuli ku bɔrigi. O ba niŋ namaandani Andandaaya noli ya leei yɔɣu nabihi ni yɔɣu kpamba, toli bi be ka sakɔɣu be, aburi bi be ka ndani be, ʒiri wari ti vuɣisi ka yɛlimaŋli bɔri ka birili shee. Ka o dɔɣi kuri sabi kpakpaŋ bia bukali. O ba niŋ pa ŋun bia siɣiri ni tɔbu, duri ni tɔbu, yɛman kaana yoo. Kuɣ paɣ bia n-daa nyɛ o, napaɣ tooni bia, Aʒisamata bia, Nawumami tiŋ ka Naa Dɔni gba zaŋ lan bia man kaana. O daa yɛli ni Naawuni bɔri dunia malibu, ninsalinim n-je dunia malibu. Ti karam piɛli gili gaa, ka gaa niŋ gabuɣili. Ka o dɔɣi kuri sab kpakpaŋ bia Maŋkaana. O ba niŋ Naa Yaakubu la yɔbarigu kpakpaŋ bia wɔɣili ti ka yuli ku bɔrigi di ŋɔɣu paɣi bia gubili n-kpe tɛma zani be Naawuni ba gam be di puuni. Di ŋɔɣu kpakpaŋ bia wɔɣili ti ka yuli ku bɔrigi di ŋɔɣu paɣi bia gubili. Ka kuri sa paɣ bia bukali ka o naan niŋ yɛm zaŋ niŋ o puuni n-ʒini gbanzaŋ lan bia Maŋkaana gbaŋ. Ka ʒini di ŋɔɣu paɣ bia gbaŋ, ka zaŋ bɛ zaa nam ŋɔ zaŋ di zuŋɔ. Kuri sa kpakpaŋ bia, ŋmana gbaligu kpakpaŋ bia ni ŋun bɔrila ŋun maana, o bi bɔri ŋun saɣinda, ni ma diri ŋun saɣinda, o je o, ŋun bɔrila ŋun maana. Ŋun maana waɣili be yiŋ wumdi o yɛla kuri sa paɣ bia n-daa nyɛ o. Bɛ ni ti teemi ti ni mɔrilan yɛla. Bɛ ni ti zo n-gbaai namlani masimaŋ. Suhuyiŋ baɣiba naa dunia chɔŋbu. Ŋun jɛri o zaa chaŋ daa ni zaɣ o yiŋnim kalibu. Amaa ka tuli kaani bundaamba. Naa Sakali daa yi yaa jɛriŋ ni kulo kɔŋko. Bɛ yoli yɛligu ka anashaara nya zaa zani. Ban yoli yɛligu n-kum maa puuni, ŋun mali dira ku kɔŋ yura. Maŋsimmaŋ kpiɔŋ gbibila dunia ka chɛ n-kani. Dagbaŋ Dagbaŋ kpalim wurima sayin dira ka mala. Ka gbuɣima yi lihi gbahiri shɛba suli ti kanna tɔri shɛba ni sɔŋ ka yɔɣu. Ni ti gbaami paŋ m bi dom m mi bia. Ti zo n-gba namla Masimambila gali nyɛ o ʒɛnaba bia kurugu. Zambali din kurugu ko nyina kpalim la kurugu n-zo kpaai paɣ bia kurugu. Kurugu n-dɔɣi zua buri kuɣu pa kpaŋ bia. Ninsalinim ni zaɣisi lira Naawuni pihi maana n-ŋmari gɔŋ ŋɔ ku ʒini tiŋa. Amaa ŋmarimi n-no nyɛli namla buru. Ŋmarimi n-no nyɛli namla buru. Kuɣu pa kpaŋ bi yaɣa. Ninsalinim ni zaɣisi lira ka Naawuni pihi maana. Amaa ŋmari gɔŋ ŋɔ ku ʒini tiŋa. Ŋmarimi n-no nyɛli namla n-dari ʒiri wɔri ti vuɣisi ka yɛlimaŋli n-dari kahira. Andambila toli bi bemi ka sakuɣu be. Andan no nyɛli namla masimma zabili samata bia. Ŋun bi niŋ zamba ŋɔ ku chirigi biɛri, kuli noli din viɛla ni laɣim nyuriba. Masimma ŋun nyɛ namla Yakubu n-kpe tɛrima din be n-kpe tɛrima din be Naawuni ba ŋun be di lan ni. Yakuba ŋun nyɛ namla Naa Bukali, Bukali daa yaa noli ŋmɛ kuŋa ŋun bɔrila ŋun maana. O bɔrila ŋun maana, o bi bɔri ŋun sana kurisa paɣibiya. Jɛlima ya n yi di yuui biŋ so yi ni yɛn damli ya ŋmani piɛligi n-nyɛ dim dunia balinda siɣi di dim nyɛ dim dunia balinda ŋun su tiŋ ŋun su saa zuɣu tiŋ zaa naa Gbewaa. Sala ŋmɛmaŋ biɛli nyɛla Naa Gbewaa. Ŋmampirigilan Nadim o ba n-nyɛ Naa Gbewaa. Saɣiduɣula n-yɛm barigu, o ba nyɛla Naa Gbewaa. Zantaan lan yirigi tili, o ba nyɛla Naa Gbewaa. Kuɣili lan kuŋ o ba Naa Gbewaa. Kuɣu lan su bɛ kpɛma, o ba n-nyɛ Naa Gbewaa. Sunsuŋ buɣi yɛligu, o ba n-nyɛ Naa Gbewaa. Karigila n-na bi bie mɔni, o ba nyɛla Naa Gbewaa. Bimbila la ŋmani tambu, o ba nyɛ Naa Gbewaa. Saliga lan ka yili kuna, o ba n-nyɛ Naa Gbewaa. Saŋ lan su bɛ bili bɛ nyɛla Naa Gbewaa. Tia ni mɔri lana, ŋun su tiŋ ni saa, zuɣusaa ni tiŋgbani lana. Yakubu n-duɣi o ya bi zaŋ daŋ lana Aburu. Aburu nyɛla n dani. Ba jim danɔɣili paɣ bia zaŋ ban gbiri kuriga. A ni yɛ so yi ni ba ŋarima ni o du kɔtiŋ lan yɛm so bia kuriga. Ŋun pa yɛn nyɛ kɔrili so ma simmi nti so paɣ viɛli kum gbaai goli n-lahi ni ni din lee kumda so titali. Ka duɣi zaŋ gbali ni Aduna, di kpiŋlana Aduna. Nyɛvuli baga ni samba samba kɔbu niŋdi yoli niŋdi kparigu paɣibu bia Aduna bo. Ka Aburu duɣi ka Andan dɔɣi. Aburu n-duɣi Safirigu suhu mahimi lum dasani paɣibu bia Akɔnsi. Dagbaŋ doo bi yuri ʒiri di gari yɛlimaŋli ti yubu mi ku niŋdi toli. Bɛ zaŋ naasar gbulli zaŋ da 200 n-zaŋ kapiɛgu zaŋ da liɣiri ayi. Naasira mi ku mɔni saɣim, naasira mi ku kɔɣi koko. O paɣa bi nyu, o bia bi nyu. Salinim zaŋ bɛ yubu niŋ yɛlimaŋli ti yubu mi ku niŋdi toli. Ka a dan duɣi tuɣi lan yiri, safirigu lan yiri, shɛɣu ni kopaligu tiɣisi buligu ka buligu zaŋ nyu. Sakpan daŋ tiŋ sagbaŋ zɔŋ kuli mɔɣu ni bibili ŋun tooi dimda, o ku dim zuu yiri. Zuu yiri ni o nyɛli bukali, bofo, ni niriba ayi ka o yɛli ni naa miri ka a gari zaŋ taali zaŋ kari kurigi paɣ bia paɣa n-di nya ŋmariga n-tam muri jia yɛla. Sakurili mibu dali, bɛ bɔrila paɣ sani bia kpiliŋga yiliŋga. Saanyɛtanim deemiya gbuŋgbuŋ kula ni ŋun zaɣisi ni ŋun ku deei bɔbili, bukali ku deei talahi. Ka naɣibila dugu o zuɣu mahimi, ka mahimi dugu o zuɣu gurigurilo. Ninsalinim pa Naawuni bɔri ni bɛ tum wun tuma, ninsal di nyɛ Naawuni, ti naan ku lan be. A ni dan noo nyɛli Nama Alaasani, jiŋli paɣibi Naawuni zaligu, ka wote mi munabiya Naawuni ni zali shɛli. Bɛ yi di din niŋ, bɛ ji yi din niŋ, gbuɣim kpibigu ku ŋub mɔri ni faashee nimdi. Naawuni chɛ saha din viɛla ka so chani bɛ paɣigu ni. Shɛtaŋ zuu Alaasani ni ka yiŋa ka o zuu Aburu Shɛtaŋ ka o ʒini gbaŋ kpali nam ni. N yɛn jɛrigi ya ni yi din niŋ shɛba di ku lan niŋ, a ni yɛn din niŋ ŋɔ di yɛn niŋ ka nyin kpe ya. Kukpɛɣu kootu dali la, a yɛn ni din niŋ, di yɛn niŋ ka nyin kpe ya. Pololi nyɛ murifu ku ŋmani ni lɔŋ n-gari. Anzinfa daŋ duu di ku kari ŋun tahi li. O ni ka yiŋa ni bi so n-gbaai nam maŋmaŋ kpɛma. Lali ban naa Fuseni bia din yoli yɛra, suhuyini ba bo m-be dunia lan chombu. Jɛrigi kpe daa zaɣisi o yiŋnima, nyami ka doli booni bindaamba. Champu daa dali ka daa ti gbaai yibu. Daa yiya zaa wuliwuliwuliwuli, jɛrigu kuli ni o kɔŋko ni Asakai bia molinli molinli. O suhu n-daa nyɛ tampiŋ lan suli. Alibarika bia ku galimi o dɔɣira, zuɣusuri n-lan yɛli guri maa ni ku mali nin yino. Maŋmaŋ kpɛm maa ni o nyɛli mahimmambila. Di siɣi da din kum paɣ bia baŋgu maŋ ʒɛnaba bia, gadamsi bia kurigu. Zamban dim kurigu ka nyina kabi zaa wuliwuliwuliwuli baŋ ti ŋun ŋun simsi ni lɛbi wubiga. Kom dirila saalambiya, satimla bi nyuui di kuliga. Gadamsi bia summi ka nyuma di mali dali. Kurigu ni di guhi zuɣu a buri shɛtaŋ, kurigu ni di guhi zuɣu a buri ŋmariga. Ka n karam fo paɣ bia ŋmariga, din tuhi ka n deei paɣ bia ŋmariga, a du ka yab yili paɣ bia ŋmariga. Ninsalinim zaɣisiya Naawuni ni pun pii maana, saŋmarigɔŋ ku zani ŋun tiŋa. O lan ŋmanila nanim bi chichiriga, bɛ yi bol o zuɣusaa, tiŋgbani ni ka o saɣira, ka bɛ bol o tiŋgbani ni ka o saɣi zuɣusaa. Goli dapihida bɛn li tooni, bɛ ku kɔŋ zuu ŋmariga. Salinim zaɣisiya Naawuni ni pun pii maana. O ni yɛn kani ka o zaŋ ti Nama daan zoli kuɣili alikawuli soli bili mori n ma ʒe naba bia dimbilinda. Ʒiri wari ti vuɣisi yɛlimaŋli chani ka bira ŋun dabu toli ka ni ka sakari bɛ. Ka o ti yɛn ka yiŋa ka zaŋ ti wari wubigu paɣibi dari paɣibi man kaana dari koma namdi zuya paɣibi wunyuɣuri paɣibiya bin yuri bin yɛn gaa yɛn du kuligu paɣibiya buɣuyɛligu paɣibi n nyɛ o kuli noli din viɛli ni laɣim ŋun nyuriba. Ka o zaŋ o yɛla ti miɛgu kurisa paɣibi bukali naɣila bɛ yiŋ bee tingbani ni saa di kparila o nuu ni kurisa paɣibi bukali ni o yɛn kani ka zaŋ n-ti zoli kuɣuli zuɣu Yakubu din ŋɔ paɣibi Fatim bia gaa yɛn dukuligu paɣibi yoo nubili paɣibi fuliwaɣili paɣibi ya n kpee kpɛ maa din bɛ Naawuni ba bo n bɛ kpandaalan ni n kpee kpɛ maa din bɛ Naawuni ba bo n bɛ zuɣu biɛɣulan ni ka o zaŋ o yɛla miɛgu galingali daa paɣibi bukali tiŋ ni saa di kpanila o nuu ni baɣili wundu namla di kpanila o nuu ni wulinpuhuli namla di kpanila o nuu ni ni ŋun bɔrila ŋun maana o bi bɔri ŋun saɣinda kurisa paɣibi bukali bangalindaa paɣibi bukali kpabiya ti namdi yɛli paɣibi bukali o ma ya bi daa bi diri daa ni naanzuwa o bi diri daa ni yɛlim o bi diri daa kpaligu ka bi yɛn zaŋ bo bari ti gbaago paɣa ni bia nyɛli barili bini din galindaa din kpɛɣu ŋun kuliga nimbira lan ni kumdi wari nyɛli bari kumdi warigu dabuɣulana kurisa paɣibiya ti zaa zuɣusaɣiya ni ŋma tiŋ dabuɣulana voyaɣ m boŋɔ ku tim nuu dabuɣulana kurisa paɣibiyo ka o ʒini o ba nim gbaŋ kpalimi nam ni o ʒini o ba sule gbaŋ kpali nam ni n ʒini zuɣulana Alaasani gbaŋ kpali nam ni n ʒini la chaŋ nari lan zibilim gbaŋ kpali nam ni ban gbaŋ wum beebi kam bɔm pakuru ni ŋubi sɔɣu Dagbamba yi ŋumdi bi kparima ni yɛm din bala di laɣim ŋun dɔɣo gundo naa samata zuu n nyɛ o samata kpɛm ni o nyɛ li samata bila naa buɣisi tima ka m bi niŋ m bi niŋ bi ku gbaai ma kpatu naa dahali andani bia ŋun yɛn ni chihiri piipi ŋɔ ŋun wumdi mi bi wum zaŋ taali bi ni suhi Naawuni dɔɣi kurisa paɣa bia bo kali na paɣa duhili bia ni ala bɛ yiŋ bia tingbani ni saa lan n nyɛ o. Abel maye, Abel maye, balimbali saɣidirili n-nyɛ din be ya dunia la la. Saɣidiri nyɛ din yɛn damli maa bɛ yɛn wum ni o yɛlila ŋun ŋuna. Bɛ dɔɣirila bia ŋun ka o siɣiri o ba. O ba daa nyɛla pa ŋun bi dɔ ŋun bi namli la. O ba niŋ nam la maŋmaŋ. Napaɣ Naasi Kaibii kuli ya ku yuli ku din bɔrigi dunia puuni. Naasi Kaibii daa nyɛla buɣ yɛligu pa kpaŋ bia. Buɣ yɛligu paɣ bia kuli ya ku yuli ku din bɔrigi dunia puuni. Saɣidili nyɛ din yɛn damli kuli ya ku yuli ku din bɔrigi Yaman kaana. Suyilam miri o yili ka zambala yina chani ni o ti ta mɔɣu ni o di pili. Anamima lan ti yɛn paai kuli kunduli la, ka Malaasi ka yi mi zaŋla suhu yini pili o tali ni yi Jaafa Shem bia Sankara puuni pusuɣili din nyɛli ŋun ku ŋmani kambɔŋ la la. Ya na paɣ Naasi ka yi bi kuli ya ku yuli kolimbɔrili Dagbamba yoli yɛligu, ka silimiinsi nyɛ zaashee zani bɛ daa naan ku nya pusuɣili din nyɛli ŋun ku ŋmani kambɔŋ lan ŋuna. Saɣidili nyɛ din yɛn damli ŋun kuli ya ku yuli kolimbɔrili. Ʒi ka tom lan ŋun kuli ya ku yuli kolimbɔrili. Kaman ŋun daa suhi Naawuni yaa, n naa dɔɣi na maa dani ka ʒii ʒe na ba bee zoli kuɣili. Ashee zoli kuɣili bilimbilim ni ku dɔni ka Sankara puuni. Yɛliga yɔɣili ye. Andani maa daa nyɛla ŋun yuɣiri pa kpaŋ bia. O daa nyɛla zabili n-ʒe na ba bia ŋun yuɣiri paɣ bia. Andani daa yaa noli yɛli yɔɣili maa, ti daa buri yili ni Andani yili ŋɔ, toli n-kani ka sakari ŋun be. Ʒirila n-wari ti vuɣisi ka yɛlimaŋli m-bɔri bimbira ʒe na ba bia zoli kuɣili. Yɛliga zoli kuɣili ŋun kuli ya ku yuli ku lan bɔrigi dunia puuni. Zoli kuɣili n-daa suhi Naawuni yaa, o ma bia daa nyɛla pa ŋun bia dɔ ŋun bia, o ma bia nyɛla Naa Bukali yaa. Bɛ dɔɣila namla maŋmaŋ ka dɔɣi namla Naa Ndani, yuli mali ni yɛli shɛm ŋɔ ka dɔɣi Naa Mba Gariba. Naa Gariba ŋun nyɛla kpim bia pa kpaŋ bia, to nyam naɣ diɣi dam saa pa kpaŋ bia m-bala. Naa Gariba ŋun ti kani ka o yuli ko lan bɔrigi. Naa Gariba maa bee yɛn wumdi o yɛlli ŋun ŋuna. Yɛliga Naa Gariba ŋun nyɛla kurisa pa kpaŋ bia, ashee mana baligu pa kpaŋ bia n-nyɛ o. Ti zaa zuɣusaɣili ni ŋma tiŋ dabuɣilan paɣ bia. La ʒim n-daa niŋ Naa Gariba n-daa suhi Naawuni n-daa dɔɣi Naa Yaakubu ka zaŋ Yaakubu zaŋ boli o ba. Yaakubu ŋun kalinsi dali la ka suubu ka di ʒini gbaŋ kpalim sala nam ni di mali dabiɛm pam ŋun ŋuna. Yɛliga o yɛm. ma mi bangalinda. Bangalinda yaa kpaŋ ŋun ŋmani o bia nya. Gunsi la bi kpari kum bɛ kurisa paɣa bia di damdi kpeeni kpeeni. Kpabiyɛla namdi yɛla bɛ kurisa paɣa bia di namdi kpeeni kpeeni. Gunsi la bi kpari kum bɛ kuri paɣa bia di damdi kpeeni kpeeni. Kurisa paɣa bia maa bi yɛn wumdi o yɛlli ŋɔ ŋuna. Amaa di yulimi ni yɛli shɛm ŋɔ yaa, Naa Bukali ŋun daa mi ʒini sala gbaŋ kpalim sala yili ŋɔ. Laʒibi laʒibi di niŋ yaa. La yulimi ni yɛli shɛm ŋɔ, Naa Gariba n-daa suui Naawuni n-daa lɔɣi namlan Yakubu ka zaŋ Yakubu zaŋ boli o ba. Ka dɔɣi Naa yulimi ni yɛli shɛm ŋɔ, Nyam ka naa dɔɣi namlan Mammaru ka zaŋ Mammaru zaŋ boli o ba. O daa siɣila Naa Gungobili. Naa Gungobili n-daa kpɛm Naa Zokuli ka o ti di Yɔɣutolandi n-di ŋmaligi ka che o. Ŋuni n-daa kpɛm Naa Zaɣili ka o ti di Yɔɣutolandi n-di ŋmaligi ka che o. Din che ka yɛli Naa Gariba ŋun siɣila Naa Gungobili. Naa Gariba daa kpɛm Namlan Mammaru ka o di Yɔɣutolandi din kpi ka che o. Naa Gariba n-daa dɔɣi Naa Yakubu ka zaŋ Yakubu zaŋ boli o ba ka o di Yɔɣutolandi nti kani ka suui Bukali ʒini gbaŋ kpalim nam ni. Din che ka yɛli lahiʒibi lahiʒibi di niŋ yaa. Naa Bukali ŋun daa mi ʒini gbuɣima ayi gbaŋ kpalim sala yili ŋɔ, Mahimman gbaŋ ni Yakubu gbaŋ. Di gbaŋ bi yi ka o ʒini kpalim sala yili ŋɔ. Naa Gariba ni daa paai Nandɔwa yili na, ka o yaa noli yɛn ni ŋun yaa ni ŋun bɔra ŋun maanda, o bi bɔri ŋun saɣindi ŋun ŋuna. Ni nini ŋun maanda ŋun gari ŋun saɣindi dunia lan yili ŋɔ. Bilim bilim na n-yaɣisi zuu, ʒini bilim ka tiŋ maa saɣi na n-zuu nya. Ŋun kuri shɛba ka chɛ n-dari shɛba, ʒini m-balim dunia lana. An dunia Naawuni nam kpana lana, ʒini m-balim ka tiŋ maa. Ŋun pɔri pɔri tiri ban ka laamba, ʒini m-balim ka tiŋ maa. Ni yɛn na gbi waa, ʒini m-balim dunia suri n-nya. Ni yɛn na gbi waa, sala ŋmɛmaŋ nyɛla na gbi waa bia. Ni yɛn na gbi waa bia, bimbila ŋmani tam nyɛla na gbi waa. Ni yɛn na gbi waa bia, ŋmani pirigu lan bari kuna tɔbu nyɛla na gbi waa bia. Zantaa lan yiri o tuni o ban nyɛ na gbi waa saŋlana. Karibu lan nyɛ bɛ muni o ban nyɛ na gbi waa saŋlana. Ni yɛn na n-yaɣisi zuu ʒini m-balim saŋlan zunya. Yuli maa yibu na maa dani zaawun bin yuli bɔri ni shee wuli o kuri. O kuri kari kari guma n naa samandaniya. Pupurigu zaŋla dirigu mini naan kina zaŋ ti sɔŋ dirigu duu shee. Jɛŋgbaribu maa daa tiɣisi noli kutibu buɣila ŋun yɛn zo yɛm yɛli jɛŋkpuɣu ni o ti dihi ŋɔ buɣila. Naawuni naa nabi chɛlila dikpuna din viɛla ka kpambi ʒini tabili ka bihi paɣi wuna yuŋ pina ayibu biligu o tibili kurili. Jɛŋgbaribu ni daa dɔɣi mɛŋ la naa Asimaani ayibu ka naa Asimaani gunguna paɣi bia. Ayibu doo bi nyɛ o to yɛli ka di bara nti nyɛ o tuhi n-taɣi zinli. Ba lɔɣu zuliwa ni sin saba ka ŋmani dɔɣi ʒi bandi bɔri dibu lan saɣimi baliga. Ŋun bi baŋ ba lan yɛli buni daan bi be. Mɛŋlan Asimaani yaa n-kpaŋ ŋmani bi nya. Mɛŋlan Asimaani nuhi ma pun mi o ma bia daa nyɛla naa Yakubu kurili. Simda gu o kuhi maŋ pa kpaŋ bia, datulibi paɣi bia. Kpalaŋ zaɣ yini saɣim ni yino, jinjam zaɣ yini saɣim ni yino, ka ni yino baɣibu m-be yɔɣu ŋun niŋ. Ayibu kaafa lan daa muɣi ka Yakubu lan yaɣisi o nyee piɣibi. Ayibu ni maa lan daa muɣi ka Yakubu lan yaɣisi o nyee piɣibi. Ni yino bi pari tantani, o yɛn pa ka ŋun daa vaagi. Kpalaŋ zaɣ yini saɣiri ninvuɣ yino. M mali tuɣu n-daa duɣi Yakubu, m mali tuɣu nam yuli ti zooi ku ʒini tiŋa. M mali tuɣu yuli m-bɔri ŋun jɛrigu zaa duri gaa ŋubiri la gawuɣila ka yɛn dan doli tiŋ lan di n-tiɣi o yubu. Li tuɣu yuli ti zooi ku ʒini tiŋa. Ti zooi n-daa duɣi Yakubu n-chɛ gbaana paɣibu yi nan tuui. Yakuba ni daa paai Naa Juwai, di daa kala dabisa ayi ni ata dali, ka o naan yi sobu lan kpalim bi baɣili jia. Yakuba n-daa kani bɛ daa yɛn ni ti zo n-gbaai Naa Bila Naɣibiɛɣu, Baasanim daba zani ka m-baŋ paɣibu ya. Asibu dapali ti yɔm n-gani ʒiri o ka bɛ yɛn ni ʒiri ŋun be, ŋun bi niŋ zama n-ku chɛri o biɛri gunguna paɣibu ya. Daŋ tuuni a bi lahi zuɣu Naa Buri daa ʒini sala gbaŋ n-lan di sala nam jia. Ninvuɣ so ŋun ti bɔri ni o nyɛla Naa Bila Naɣibiɛɣu tuma yɛ di lan ŋun chɛ m-bahi sala zaŋ tabili nanchimba. O nyɛ zuu a bi lahi tuma ŋun yɛla ka yolibu ni yɛn na Naɣibiɛɣu zuu n-nya. Naa Naɣibiɛɣu zuu yiɣisi jɛm Naawuni ti o ban ka laamba ku saɣi paɣibu bu kali. Yuli maa ba Naɣibiɛɣu ni zo n-chɛ namsima bɛ ni ti gbaai na maa n-dani ba jim dari mɔɣili paɣibu ya. Di gumoro bi yaa bun nyɛ naa ni gu. Mɛŋlansi maa ni bi daa yaɣi o noli yɛn niŋ ka dim o ka dim ka o dim m-mɛ m-baɣili ni o ku o. Di gomoro bi o daa yɛn niŋ m-bura bini ka bura ŋun jaa bini nyin gba jeli kpatiŋ yɛm sabiya. Tampiŋ kulibo naa paɣibu yaa bun nyɛ naa ni gu laɣimi kpɛra. Namaan dan jilo ni zuu yiɣisi jɛm Naawuni ti o ban ka laamba ku sabi paɣibu bu kali. Yuli maa ba na maa dani woli zo n-chɛ namsima din dahin shɛli bɛ di ti zo n-gbaagi a ba. Ka bɛ ni ti gbaai ban nyɛ nama Alhassani jiŋli paɣibu ya, ʒiɛ muɣisim maani bia Naawuni zaligu jiŋli paɣibu ya. Zangbali Naa Aduna n-daa duɣi nama Alhassani Naawuni zaligu jiŋli paɣibu ya. Sanir Naa Sule n-daa duɣi nama Alhassani Naawuni zaligu jiŋli paɣibu ya. Mɛŋlan ma mi n-daa duɣi nama Alhassani Naawuni zaligu jiŋli paɣibu ya. A yi ba yili paɣibu Naawuni zaligu zaligu ni dini n-niŋ ni bɛ je din niŋ, bɛ yuun din niŋ dini n-niŋ. Nama Alhassani n o zunya Alhassani ka tini zu yisi jam Naawuni ti o baŋ ka laamba ku sabi paɣibu bukali. Yuli maa ba nama Alhassani ŋɔ ni zo n-chɛ namsima din dahin shɛli bɛ ni ti zo n-gbaai a ba. Bɛ ni ti zo n-gbaai a ba n-nyɛ Naa Busa Taŋkuɣili m ma Sanaa Tibiya Dariŋmani paɣibu ya. Dariŋmani pa paɣibu mi ni ŋun jɛri yɛn din niŋ din niŋ ka a kpiya sandaani paɣibu ya. Din yɛn niŋ pala din niŋda ni di di yɛla din di yɛn niŋ guchɛna a kuli ti dala ka di daa na niŋ di daa bi tuui niŋ. O daa yɛli ni di yɛn niŋ pala din niŋda, ni di di nyɛla di yɛn niŋ ka di naai guŋgbuni dali lahi ka di daa naai niŋ di daa bi tuui niŋ. Satan kuɣu baɣa buɣim beni ni ŋɔŋ ŋun kpani, kotiŋ kuɣu baɣa buɣim beni ni zaŋ zumbiɛɣu ŋun kpani. N yɛli Naa buri Satan zuɣu yiɣisi jɛm Naawuni tibu ban ka laamba ku sabi paɣiba bukali. Yuli maa ba Naa buri Satan ŋɔ ni zo n-chɛ namsima din dahin shɛli, o daa yɛli ni ti zo n-gbaai a ba. O daa yɛli ni ti zo n-gbaai a ba n-nyɛ ti zaɣa naa zanjin kpɛma ŋun mali diri ku kɔŋ yuri jiŋli paɣibu ya. Ŋun jɛri o zaa ni chaŋ daa zɔɣisi o niriba ka bɛ ni kana n-doli ka n-la bundaamba ni ti yɛn guli ka daa yina ka ŋun jɛri o kul o ku bin suŋ yoli daa n-di ku kɔŋ dara. Guman chuɣu lubiligu pun Naawuni ni anabi m-mi o yaari shee, bɛ daa yaala dɔɣim pa kpaŋ bɛ yaa ku kuli saŋkara puuni. Ban yo yɛri maa daa yɛli ni zuɣu biɛɣu luura zuɣu suŋ din na ʒini duu ban yo yɛri n-daa yɛli Dagbamba yo yɛli o ka Simiŋ nyɛ zaashee zani. Namlamba Siman kpɛm zuɣu yiɣisi jɛm Naawuni tibu ban ka laamba kuri sabi paɣiba bukali. Yuli maa ba Namlamba Siman kpɛma o ni zani kpe namsima din dahin shɛli bɛ ni ti zo n-gbaai a ban nyɛ ti zaana zanjim la. N yɛn yɛli ni a saɣi paɣibu ya, bɛ ni ti zo n-gbaai a ban nyɛ tiɣ zaa na zanjim la. Zamba lan ni dim kuri ka o nyina lan kpalim kurigu puuni. Ʒiri lan noli mali si malimalimali yɛmaŋli ku n-kuli gari. Kurigu yaa n-kpaŋ ŋ-ŋmani binyaa. Kurigu chiri waa dina yiɣisi jɛm Naawuni tibu ban ka laamba kuri sabi paɣibu bukali. Yuli maa ba kurigu ŋɔ n-zo n-chɛ namsima din dahin shɛli bɛ ni ti zo n-gbaai a ba. Bɛ ni ti zo n-gbaai a ban nyɛ tiɣ zaa na bilabila saa paɣibu ya. Zuɣu ŋun mi daŋ paɣibu ya, Naawuni yɛn niŋdi a kuɣ paɣibu ya. Nakpaa ku gari o paɣibu ya, ninsal pala Naawuni tumdi wun tuma. Ninsal ni yiri ya nyɛ Naawuni tumdi wun tuma so naan ku lan be, ti kuma yaa pun vari ni o ban ni kabi. Nakpaa ku gari o paɣibu ya, Naa ŋmariba daa nyɛla nanim n-chichiri ba. Bɛ daa yi ti bol o saazuɣu ka o saɣirila tiŋa, ka bɛ ti buɣiri tiŋa ka o saɣiri saazuɣu. Ninsalnim pala Naawuni tumdi wun tuma. Kuɣ pa paɣibu ya, ti kuma yaa pun vari ni o ban yɛn kabi. N yɛn naa ŋmarigu zuɣu yiɣisi jɛm Naawuni tibu ban ka laamba kuri sabi paɣibu bukali. Yuli maa ba ŋmarigu ni zo n-chɛ namsima, bɛ ni ti zo n-gbaag a ba. Bɛ ni ti zo n-gbaag a ba n-nyɛ nama n-dari ŋun yuri paɣibu ya. M ba ʒe ba mi alikauli suli ya m-bili mɔri. Ŋun yuri pa paɣibu mi alikauli suli ya m-bili mɔri. Zoli kuɣu din bilinda, din bilindi kuli sala pundi ku lan bilim. Tampiri kuri ni zo n-chɛ piriŋ ka piriŋ doli m-bili o gama zuɣu ni yɛn din bilindi zunya. Yuli maa ba nama n-daŋ zoli kuli o ni zo n-chɛ namsima din dahin shɛli. Bɛ ni ti zo n-gbaag a ba. Bɛlimi ni ti gbaag a ba n-nyɛ ti zaɣ na m-mahi mari ŋun yuri paɣibu ya. Di maŋmaŋ zuɣu m ma Sama tabiya. Ŋun chɛ yuri bari kɔri paɣibu m ma Sama tabiya. Ŋun yuri pa kpaŋ mi m ma Sama tabiya. Sankunda n-nyɛ bu kali yɛn ni o zu. Ni ŋun jɛri yɛn zaa yɛn yo zaa yɛn yo ka a ku niŋbu. Sankunda n-nyɛ bu kali n-dɔɣi baɣili naa zoya paɣibu maŋ kaana. Ŋun yuri pa kpaŋ mi yaa kuli noli viɛli waayu zabili paɣibu ni o bini. Nabila mahim mari zu yiɣisi jɛm Naawuni tibu ban ka laamba saɣim na n-zu n-nya. Yuli maa ba naa mahim mari wari zo n-chɛ namsima din dahin shɛli. Bɛ dɔɣirila nir ni o ma bi yaa, bɛ ʒini dɔɣi nir ni o su ni yura. Naa mahim mari o ma pun bira n-yina Naa Yaakubu din wɔɣi paɣibu ya. Di kɔvuɣu dan daŋ paɣibu ya. Ban zali Naa Fatima tabi Aba Kuluya din wɔɣi paɣibu ya. Yuli maa o ba n-nyɛ kuŋkɔŋ n-nyɛ shɛli yɛm ni yɛm ku tooi kpe jɛrigu mini yɛndaŋ ku n-kuli be. Bataŋ pa kpaŋ mi nir kam daa ne din viɛli ni mali o yɛla. Yuli maa o ba zuɣula naa n-dan baachi ti o nyin guri shɛli ni, Naawuni m-mi shɛli ni dali. Zuɣula naa n-dan daa dɔɣi dimbili ni naa zuu n-yuɣiri pa diŋgbili ni zuu. Yuli maa o ba n-suɣi zaa naa Yaakubu o ni zo n-chɛ namsima din dahin shɛli, ka bɛ ni ti zo n-gbaai naa Ibi waabu kali. Kuri sab pa paɣ mi yaa, nir kam ŋun maana ŋun gari ŋun saɣinda kuri sab paɣibu ya ni yɛn yɔɣu ni n-sɔɣi bɛ di zuu n-nya. Ŋun kuri shɛba ka chɛ n-darila shɛba zuu, ya sala bela nyin nuu ni zuŋɔ. Andunia Naawuni nam kpana lana, ya sala bela nyin nuu ni zuŋɔ. Nyaaŋa nam tuɣi ni nam lana, yiɣisi jɛm Naawuni tibu ban ka laamba saɣim lan zuu.